Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду васвасах лаьцна. Ламаз дӀадихкина ца дихкина, я бисмилла аьлла ца аьлла, я цӀано йина ца йина аьлла хеташ. И шадерриге шайтӀанера ду иза. «Ва минал джиннати ван нас», олу вай. Вай ларло, эса, вайна чу васвас деш долчу цу джиннах, цу шайтӀанах. Цундела уьш шадерриге васвасаш царах генавалар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, гуттар а дика дарба хӀун ду хьуна аьлча, масала, ахь ламаз дӀадихкинчу хенахь такбир далийра те, ца далийра те, бисмилла нийса дийшира те, ца дийшира те, я ламаз оьцучу хенахь хӀун меттахь хи ца кхаьчча хила там бара бохуш хьуна дага оьгӀуьйту, я хӀун меттахь цхьа цӀийнаш кхетта хила там бара олий хьуна дага догӀуьйту. И шадолу хӀуманна дӀаверза, ламаз нийса эцна, такбир далийна, бисмилла нийса аьлла, алий, и васвасаш дуй, цаьрга ла ца дугӀуш, хӀара иштта дуй те бохуш долу хӀуманна ду, алий, цу тӀехь чекхвалий дӀагӀо, нийса и цхьа хӀума бен, цунна кхин цхьаллиг цхьа дарба дац цхьа. «АӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир раджим», олий, хьуна эцу шайтӀано дага мел туьйсуш долу хӀума, цӀийнаш кхеттийрий те хьуна аьлча, ца кхетта, такбир далийрий те аьлча, далийна, бисмилла элирий те аьлча, элира аьлла, эцу тӀехь чекхвалий дӀавоьду хьо. И бен кхин цхьаллиг цхьа дарба дац цунна. Амма хӀан ца далийна ас олий, юха-юха дала догӀу. ХӀан юха нийса ца далийна олий, юха дала догӀу. Ахь и мел леладо а, хьо кхин кӀорге дӀа чу воьду, тӀаьххьара и шайтӀан Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, хьо Делах ваккха ю. ТӀаккха тӀаьххьара иза хьо Дела вуй те олий, цу тӀе ваккха цо, вал-Ӏиязу биллахӀ. Цундела шайтӀо хьайна дага туьйсуш долу хӀума дуй те аьлла долу ду алий, цу тӀехь чекхвала. ВаллахӀу аӀлам.